Hello, babe. So, ginarok bahay tong bay kakayo narok kaham no tong na hanai. Ge narok nogay makana sing him laijak helmet tui tang bagi himba ginarok saimaya na sing himani karon ge sing yang nondonogor facing samung nango hini phaipai lemase sini scooty dera oi thangka ge dera thangmani pore ke kabui phaikya scooty snamnani bagi ge singo olosi phaina phaidin chawng ke bang ke tai boro tongnai sing time spend khainan bagi heritage park srapse berai laisinai hini sing phailai kyang ke phaimani pore khini iko chung ticket nakha ticket nawai hapka hapui akoi chung tabuk berai nei oro srapsa tambagi hinge chini scooty tabuk pano snam bayako gising oro no time spend khainai gising yang side o thanai yang side o hinge bororok asuk gurui hinge tini selama sincha sal siari rok klop klop sibjak kai pano sing selo pano sing ko jaga berai na hinu phailai kya norok nogoi makana borok gurui gor khoroks pano yang pano phaide hini khasi khaikya ke chung yang phaising thanglai na hini phailai kya tambagi hinge ayango seller ka nei yango bo phaising thanglai na hini phailai mase goborno biduti samase bobo koile koile ke himi paitongo hinge singtang khai tongna ba haike rong no thungi rok ma tongkha bobo bini KTM bike rok chalogoi tongo chung bini KTM bike bai phaye akoi chung oro kamaranga chana hanai phailai kya ke chana hanai phaimani pore khena nogori ka bwthai belai kheno kuchugo thaijak ge chung mahanliya i konong nugma khana bwthai tongo haipan chi chung khangai maliya chung tei tam khai tongna pa selo ongka chini time wngkha tabuk time man pore chung nahanani thangnai tabuk chini scooty genorok nogoi makhana chung tabuk kibil tongo ge botono dukho nangjak tongha ke chung tabuk nokholai snai nokore akoi chung tabuk nondonogarni auto kanai ke ajaga auxilium school gana was chung scooty ka phaima bangke ko chung auto mangkha ge tabuk chung thangai tongo auxilium school buskango ge ikono nogoi makhana ani scooty snamboi tongo ge tabuk phano payako tikisa tongko ni sawo ge obo belai keno sabjani thudai kalang khasido ekdom bai thangkata pipeline hoko thangmani hingke ba snamna ma haikya ke jala rok marika ke natok bengjani kogui uri thangba kya saimya ta berai tonmani lama kinaro buida thudai kalang thangka finally snam bai kyang ke snamani pore singtao bottle kisa thalai nei nokrok ni bagi kisa khum pailana bagi hingke ang phai sok pai kya iko khum phalmani jago ni norok nogoi makhana oro khum belai kheno bo bar naithok ke barai tongka hingke ang khum rok no hingke belai kheno naithok jago tei habo hamjago ang nokrogo bo khum rok talangoi kayo oro tini botalang kainai hingke iko ang naipaikya so an blog tini bagai asung nong snai hingke next video noro wai thanya hai malai finai bye bye.